Nihin ni ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭhan ding in kaa thimmi Baibal hmun hnih ah rak si lai. Kan hngalh lengmangmi chungin Mahthai dal 20 le dal 5 chung kha a sau deuh caah caang ka duhnak tete kha ka rak rel lai. Caang 14nak. Vancung pennak cu khualtlawn i aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Caang 15nak. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Caang 19nak. Caan saupi hnu ah khin an bawipa cu a ra tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpi hna. 5000 a hmumi sal kha a ra lut i a dang 5000 a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka 5000 na ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 5000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. Caang 21nak. A bawipa nih cun, sal ṭha zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kaan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Caang 24nak. Cun tangka 1000 a hmumi pa kha a ra lut i, Bawipa, nang cu mikhep kha na si kha ka hngalh. Caang 25nak. Cucaah kaan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka va thuh. Zohhmanh, na ta kha a ning tein hihi a si ko, tiah a ti. Caang 26nak. A bawipa nih cun, mizaangthu sal ṭhalo, ka phun lonak hmun ah theitlai ka lawh tawn le ka tuh lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn cu na hngalh a si lo mei? Caang 28nak. Cucaah tangka cu a sin khan la u law tangka 10000 a ngeimi pa kha pe u, zeicahtiah a ngeimi cu chapchin an si lai i a hleivuang an ngeih tiangin an ngei lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh a ngei lomi cu a ngeihmi hnihchunte hmanh kha chuh a si lai. Caang 30nak. Cun hi sal santlai lo pa hi a leng khuamui lakah va hlonh u, khika ah va ṭap sehlaw a hacang vaa rial len seh, tiah a leh. A hmun hnihnak ah Matthai dal 5 caang 6nak. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Van Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Lungretheihnak le ngaihchiatnak karlak ah lam a kan hruai i a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ni hi kan zapi nih kan hngalh dih bantukin kan siangbawipa Carson siangbawipa thar in hngalh ṭhannak, amah upat peknak, philhlonak cah tiin Carson ni sunglawi tiah kan hrihmi ni le caan a si. Kan siangbawipa hi a nunnak nihin ni ah kan sinah hmang kho ti loin um hmanh sehlaw nihin ni ah hin amah a thar in kan hun hngalh ṭhan le a dawtnak kan rel ṭhan ding hi a biapi taktakmi a si. I HBA lei hi Carson Sunday thawngṭha hun chim dingah hun thiah tawn si. Tuzingka caan hi HBA lei sining ruah chih bu in le keimah zong thawngṭha ka chim lonak a sau pah cang ca zong ah hun ruah chih bu in thawngṭha chim nan hun ka thiah si lai ti kha ka ruahmi a si caah ka lunglawmhnak a hlei tein a hun ngan khun. Ka lawm taktak i lunglawmhnak ka hun chim mi kha cu vial cu si ko sehlaw thawngṭha chimnak kan luh hlan te ah mah le mah kan hun si ko caah kan chia secretary sin zongah ka hun chim i Pathian dawtnak in le CACC dawtnak in cauk pakhat te ka hun ṭialmi an hun ka chuahpiak i a tlangtar ah ni thar lei ah tharchuah nun timi cauk kha nai te ah release an hun ka tuahpiak i keimah cu a ngeitu cu ka si lo nain CACC nih an ngeihmi si. Nihin ni ah minung tampi nih kan tonmi lungretheihnak le ngaihchiatnak le mah le mah i thah duhnak, mah le mah nunnak i lak duhnak te pawl kan ter lai kan ṭihnak te pawl nungak le tlangval ca cun dawtmi nih kaltak tikah tuar in fak tukmi pawl kha zeitindah kan zaang a dam deuh lai timi a pehpar in ka ṭialmi si. Rel nan hun duh si ahcun CACC ah ukhat ah 8000 a si lai ti te kha thawngṭha chim lio a si ko na tein mah le mah kan si ko caah khan hun thanh ka duh i keimah minthannak theng i ka chim si loin minung tampi hi a ruang zei huaha loin lungre kan i theihter, kan nun kan i rihter, tar lai kan ṭih, thih lai kan ṭih, dawtmi nih an kan kaltak tikah kan lung a kuai i cucu kan umnak kha zeimawzat tal kan zaang dam deuh seh ka tinak a si caah ka hun thanhmi te a sinak kha nan theihthiam lai tiah zumhnak ka ngei. Nihin ni ah kan zapi te thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu thih tiang zumh awk tlak sal ṭha ti kha tlangtar ka duhmi a si. Nihin ni kan zapi nih kan hngalh dih bantukin zeihmanh a rak hngal lomi Pathian dawtnak a rak hngal lomi Lai miphun sinah rili ral America ram in a ṭhatnak bik hmun in zeihmanh a rak si lomi hmun hika kan ram te ah hin kan siangbawi te nih thawngṭha an kan rak chimhnak an rak phanhnak ni a hun tlinnak in kan tuak si ahcun kum za le kum 20 le kum ruk le nikhat kan tlin ni si i cucu ruah ṭhan bu in Carson Sunday tiah kan hun hrihmi a sinak kha kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Kan siangbawipa le kan siangbawinu Carson siangbawipa le siangbawinu Hakha an rak phanh cu kan zapi nih kan hngalh bantuk in thongkhat kum 1999 March ni 15 an hun phanh ni kha si. Zahan kha cucu a tlin ni te a si. I zahan ah Carson Hall pi hun sak ṭhan ding le hun thar chuah ṭhan ding ah foundation hramthlaknak kan hun ngei hna i nizan zongah kan AGS nih Reverend Dr. Than Ṭhio nih a timi cu Marcy Par Company nih sak ding a si caah na thinlung ah uthawng kha Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ko ti kha hun ti kan hun ti cio ve. Ani caan tampi a dang tampi um ko nain ani zan thengtheng te i cu a hram hun thoknak kan hun chiahmi hna ruah ṭhan tikah hin Thiang Thlarau Pathian nih Carson Siangbawipa hi Laimi ca hrimhrim ah thluachuah a rak kan pek taktakmi kan nunnak ah ceunak kan hmuhnak dingah lam hmuhsaktu a rak sinak kha cucu a thar in a kan tehter ṭhan tikah hin Bawipa a min thiang thangṭhat loin kan um kho lo. Kan i lawm taktak. Cucu zahan ah a tlin ni, nihin ah cun kum za le kum 20 le kum ruk le nikhat a tlin ni si. Cute cu kan zapi nih hun hngalh chih dingah hun domh ka duhmi a si. Kan siangbawipa a sining kan ruah tikah le kan missionary hna an nunning kan ruah tikah an nupi le an sining kan ruah tikah hin an sining ah aa thlau kho lomi cu zumh awk tlak sal sinak te kha a si. Zumh awk tlak sal kan ti tikah hin a lam tampi chim ding a um ko lai. Cu lakah phun thum te a hlei tein nihin ni ah thlarau thazaang i lak ṭhan ding in hun langhter ka duh. Zumh awk tlak sal sinak he aa thlau kho lomi hi nun peknak a si. Mirang biafang in kan chim a si ahcun commitment kan timi nun i peknak khi aa ṭhen kho lomi sining a si. Cu nun peknak kan timi cu khelkhat in kan hei chim ṭhan a si ahcun temh in tuarnak he ṭhen awk a ṭha fawn lo. Kan siangbawipa nih a temh innak, kan siangbawinu nih a temh innak le kan siangbawi vialte hna nih an temh innak vialte hi nun peknak ah hram a sihmi nunnak a si. Atu zongah thlacamnak zongah an hun telh bantuk in le hla kan sak lengmang bantuk in kan siangbawinu nih hi zeihmanh a rak um lomi, zeihmanh ṭhanchonak pakhat hmanh a rak um lomi, thilri hruk hmanh ah a rak hngal lomi, chaphiat hmanh chaphiat a si ti awkah a rak hngal lomi hi Laimi sining hun hrawm ve ding hi a ṭih taktak. Nihin ni ah kan siangbawinu le kan siangbawipa an dawtnak rel ṭhan hi a biapi taktak. Minung hi mi nih ka tuahpiak hna seh ti hi kan duh cu. Kanmah nih midang tuahpiak hi kan i tim lo. Pathian rianṭuannak ah zeitluk man in thlarau minung kan si zongah hin caan tampi ah kanmah nih midang tuahpiak hi kan rak huam lo. Pastor tampi kong hi ka chim ṭheo tawn i a lungtling lomi zong um kho men nain biadik a si ko caah ka chim ṭheo tawn. Mi zei maw pastor cu kheng ṭawl hmanh kan huam lo. Puai kan kal tikah mi nih tuahpiak rumro kan i ruahchan. An kan tuahpiak lo tikah le ṭhutden an kan pek lo tikah aa hnolhmi minung kan tam tuk. Kan siangbawi te nunnak ah cun aa kalh tuk, aa kalh tuk. Lai lei ah Pathian dawtnak an thawngṭha bia ka chimnak tete a tam ial. Ramchung ramleng thawngṭha ka chimnak ah mi zei maw nunnak cu ei awk ṭhalo in thawngṭha bia kan chim. Pathian rian kan ṭuan tiah kan i ti lio ah chawnh awk a ṭha lomi minung zong kan tam tuk. Vunci cheuh bantuk in kan dir. Kannih cu Pathian sal kan si ti kan ri hngal tawn lo. Natein kan siangbawipa le kan siangbawinu cu midang nih tuahpiak cu chim lo. An nunnak ah a dongtu minung hmanh nih zei, zei bantuk dah an rak si hnga ti ka mitthlam in ka suai in ka suai kho lo. Cu bantuk dirhmun in Pathian an rak duh tuk caah zumh awk tlak sal an sinak cu an nun peknak bak in Bawipa rian an rak ṭuan. Cucu nun cu nihin ni ah zumtu nangmah le keimah nih kan ruah ṭhan ding a biapi tuk. Ramhla pi ah mission rian kan ṭuan khawh lo zongah na pawngkam i a ummi na mission rian ṭuannak ah hin cu nun na ngeih a hau, ka ngeih a hau. Nihin ni tiangah ei awk a ṭha lomi nunnak in kan nun kan hman rih ahcun Bawipa aa lawm hrimhrim lai lo kha. Kan kaan zeitluk man in zumh awk tlak tiah kan sak len i kan chim len zongah a tak nunnak ram um lomi cu Bawipa nih cohlang lai lo. Nihin ni ah kan siangbawi te nunnak kan zoh tikah hin annih cu an kaa chimmi nain an nun nih a chimmi a thang deuh. Nihin ni ah kan kaa a than tuk nak nain kan nun ram hi a than deuh ding i siangbawipa nunnak nih a kan cawnpiak. Nihin ni ah na nunnak i check hmanh. Ka nunnak hi i check hmanh si. Kan nunnak hi camipuai kan i tuah peng a hau. Mi zeimaw cu a awn cu kan awng natein kung thu kan ngah lo. Awn tiang lawng aa zami zumtu kan si lo ding zong a biapi tuk khah. Kan siangbawi te an ka neh hi a dikthliar kan zulh khawh lo zongah an nun an i peknak cu temhinnak an ngeihmi sinak ah hin ramhla pi ah zapin kan kal khawh dih lo zongah kan pawngkam ca tal ah zeidah ka si ti cu a thar in ruah ṭhannak nun a kan pek. Minung hi Pathian nih a kan pekmi sining aa dang cio. Ram mui theng i va kal theng lawng kha nihin ni ah kan hei aupi dihmi kha si nemmam lo, si hrimhrim lo. Zeicahtiah minung cu kan sinak aa khat cio lo. Sihmanhsehlaw nihin ni kan dirhmun cio ah cu nun cu philh lo ding a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah hin mi zeimaw cu a nuam tukmi hmun i kan kal hmanh ah dawkaw nunnak ah ei awk ṭhalo nunnak kan hman cu. Annih cu Hakha an rak rat lio in a hotel zong um lo, a hotel cu chim lo, chanphio inn aa cihmi inn pakhat hmanh um lo ti an kan cawnpiak. Inn an rak sakmi man hi di bantuk phun, ṭhutdirnak zongah a rem lomi, a thurhnawm tukmi minung sinah rak ṭhutdir i zeitluk in dah a har lai. Nihin ni ah minung tampi kan nunnak hi Pathian rian kan ṭuannak zongah a cu kherkher, a cu thengtheng kan ti lengmangmi hi i ruah lo awk a ṭha lo. Kan nunnak ah cucu a thar in kan ruah ṭhan ding biapi taktak. Khuatelei ah an ka ti tawn. Siama siang siang Pathian rianṭuantu tampi chawnhbiak kan in ngamh hna lo an ka ti, ka ngaih a chia tuk. Zei ruang ah dah chawnhbiak nan kan ngamh lo tiah ka ti hna i chawnhbiak awk ṭhalo in pei nan um cu tiah an ka ti min tam tuk. Nihin ni ah hin kan nunnak hi ruah cikcek a hau. Pathian rian kan ṭuan kan ti lio ah Khrihfa kan si tiah kan i ti lio ah hin pawngkam caah tlukrilhtertu minung kan si hi ruah ṭhan lengmang hau kha. Nihin ni ah kan nunpi kan pek khawh lo hmanh ah kan nunnak nih hin Khrih dawtnak zeitluk in dah a langhter ti kha kan hmur le kan kaan a chuakmi siseh, kan nun in a langmi in siseh, cucu a langh zungzal ding a biapi tuk. Nangmah nun zoh in, keimah nun zoh in Pathian a thei lomi hna nih kan nun an kan rel ti hi rel ṭhan ding, ruah ṭhan ding a biapi taktak. Zumh awk tlak sal sinak he aa ṭhen kho lomi cu nun peknak a si. Cu nun cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan hmuhsakmi nun a si cang. Midang nih renhmi nun dingah ka ra lo, midang caah rianṭuan piaktu dingah ka rak ra tiah Bawipa nih a kan cawnpiak khah. Midang caah zeital na tuah khawh lo zongah na hmai a panhmi te tal hi mi na pe kho lo ma ti hi ka chim tawn lengmang mi a si cawnpiaknak ah. Mi zeimaw cu kan hmai panh hmanh dawk kan pek sian hna lo cu. Khuazei maw phun in kan i umter. Vawlei hi kanmah ta ko bantuk in kan ruah. kanmah ta zong si lo hlanh chummi hlanh chommi kan si. Tangka zeimawzat te kan i tlaih ah chawnh biak kho loin kan i tuah. Cucu nun cu Bawipa nih a kan duhpiakmi nun a si lo. Zeidang pi kan tuah khawh lo hmanh ah kan hmai a panhmi te tal midang pek hi Khrihfami hna nih biatak tein kan kalpi ding a biapi tuk ti hi cucu cawnpiaknak zongah ka langhter lengmangmi a si. Nihin ni ah nang na nunnak ah kei ka nunnak ah tah cu nun cu zeitindah kar kan hlanpi ti kha zuam a kan cawh. A pahnihnak ah zumh awk tlak sal sinak he aa ṭhen kho lomi cu lungsaunak a si peng. Kan siangbawipa hi a lung rak sau hlah seh law thlarau tlau tlaihnak ah a rak kir colh ko hnga. Lungsaunak kan timi hi teinak le hlawhtlinnak a hmumi hna nih an i kenmi hriamnam ṭha zong a si ti kan philh lo a hau. Mi zeimaw tlawmpal te rian kan hun ṭuan ah zuamnak kan hun ngeih i kan hun sungh bak ah hin dawkaw tei kan mak khawh lo cu. Nihin ni ah kan pawngkam ummi Satan ral kan dohnak zongah hin lungsau cu a biapi taktak ti kha kan chim zungzalmi a si. Ka hun nolh ṭhan lai. Kan lung a sau lo ahcun theipar ṭha kan zun kho lai lo. Kawlram ah kan siangbawipa Adoniram Judson nih mission rian a rak ṭuan ah thlarau tlau rak tlaihnak ah kum zeimawzat a rak hngah ve khah. Kan siangbawipa Carson siangbawipa nih thlarau tlau a rak kan tlaihnak ah kum zeimawzat a rak hngah khah. Nihin ni ah kan nun ram ah zuam a kan cawhmi cu thil a phi a chuakmi theitlai ṭha kan zunnak dingah hin lungsau hi kan hriamnam ṭha kan hman ve ding a biapi tuk. Thla kan camnak zongah lungsau a hau. Laimi hi caan tampi ah lung a tawimi minung kan tam tuk. Zarhkhat thla kan cammi khi kum thum tluk ah ruatmi kan um. Thlacam i a tawi le a sau theng khi ka chim duhnak si loin Pathian nih caan tampi ah thil a thlummi, a sunglawimi pek a kan duh tikah hin zeitluk in dah an lungsau ti hi a kan ṭhes caan a tam tuk khah. Na fa kong ah hin na lungsau in thla na cam ding a biapi tuk. Innchungkhar kan damnak ding kong ah lungsau tein Bawipa hmai ah khuk kan i bil ding a biapi tuk. Vawleicung ah min thang tukmi St. Augustine nunnak kan hngalh dih ko khah. A nu Monica nih thla a cammi kum zeimawzat a sau. A thih lio, a nu a thih lio ah thla a fapa nih a ṭahmi te ka nunnak ah um tukmi cu ka nu nang na thih lio ah hin kaan ṭahmi hi suimilam a cheu chung tluk lawng a si ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw kei minung ṭhat lo nain Bawipa dawtnak hngalhnak ding i thla na rak ka campiakmi a kum hi kum 30 reng lo a si tiah thla rak a rak ṭah khah. Nihin ni ah thla kan cam tikah a lung a dong colhmi kan si sual lai ti hi ka phang tuk. Pathian nih a kan duhpiakmi cu lungsau nunnak ngeih ding kha a si khah. Kan fale kan naule hna nih nih nan chunmang a mui ko. Zeitindah kar kan hlan lai ti hi tu hi a fiang lomi nun ah kan um ko na tein lungsau tein Bawipa nih a hmai ah kun i thlacam kha kan duhpiakmi si khah. Nihin ni ah kan nunnak ah lungtawi tuk in maw kan um sual ti kha ruah ṭhan ding ah a biapi taktakmi a si. Fanny Hurst timi nute hi Great White Way timi New York i lam cungah hin cucu inn khawhnak a ngeihnak kong te kha tei cu lam cung i a sinak nih teinak a rak hmuhternak te kha ca an ṭialmi te um. Cu minu cu zeitindah si ticun kum 1951 ah hin America ram New York ah in a rak um i caṭialnak in rum a rak duh tuk vemi a si caah ca ka ṭial lai tiah a rak ti. Ca cu a ṭial a ṭial a ṭial lengmang ko na tein The Saturday Post timi ca print an tuahnak ah khan a ca te cu a va ap lengmang an ti. Natin an khirh lengmang mi an bia cu voi 30 le voi ruk tiang hi no ti an rak khirh an ti. A si kho lo na caṭialmi hi zapi rel awk zongah a tlak lo caah cu na ca cu kan cohlang kho lo ti an khirh lengmang an ti. Sinain a lung a dong lo. A ṭial chih peng, a ṭial chih peng i voikhat cu The Great Laughter timi ca a ṭial i cu lio chan ah an sining le tu chan hmanh hi aa va hla ngai va si kaw zeitluk in dah cu ca cu Pathian nih thlua chuah ve tiah cun dollar ting khat bak in an rak cawk i cucu nih cun cu hlan vialte i a sunghmi vialte kha teinak peknak lei ah a hruai ti kha cucu ca a rel balmi nih nan hngalh lai. Cu nih cun a nunnak ah aa tinhmi sinak kha a phanhter ee an ti. Cu minu kong te cu hlasak thiam Kate Smith nih a rel ahhin cun a amen tuk lai tiah ca an ṭial chih. Zei ruang ah dah a lung a tlin tuk lai ti si ahcun an ti. Hi hlasak thiam nu te Kate Smith timi te hla a rak sa peng an ti. Mi zeimaw cu hlasak hi an thiam ngaingai nain voikhat nih an von sak ah an lung a tlin lo tikah an i pehtlaihmi minung he lungtlinnak an ngeih lo tikah aa ngolmi tampi an um ṭheo tawn. Nain cu minu te cu lungdong lo tein hla a sa i hla a sakter te hoi hna cu tangka pek lo bak in hla rak sa an ti. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun cu minu te cu minthang taktak ah aa chuah ti kha ca ka ṭialmi chung te zongah ka ṭial chihmi te a si. Nihin ni ah lungsaunak kan timi hi theipar ṭha kan zunnak a si. Lungtawinak nih hin theipar ṭha kan zunter bal lo. Mi lianngan kan timi mi tampi hi a lungsaumi lawngte an si. Thil ṭha kan duh ve ko ahcun Pathian sinin kan duhmi hmuh kan duh ahcun kan nun ah lungsau tein kan khup kan i bil i thla kan cam ding kha Bawipa bia a si. Nihin ni ah zeimawzat te thla van cam i kei cu Bawipa nih ka thlacam a ka thei lo ti phun i lungtawi colh hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo. Kan siangbawi te nih thlarau tlau a rak kan tlaihnak ah zeitluk in dah an lung a sau. Nihin ni ah Laimi a dawt tukmi Pathian bia a kan rak cawmkenmi, a cawmkenmi, a fale hna, a tule hna, thlarau ah a fale Laimi hna hi kan siangbawipa nung rih sehlaw, ka fale hna nin ni ah nan tonmi sining ah hin lungsau tein Bawipa sinah nan nun ap ko u ti hi a forhfialnak bia a si lai tiah ka zumh. Amah hrimhrim nih a rak kalpimi nunnak a si. Nihin ni ah thil kan tuahmi kip ah lungtawi cu cucu kan teinak a rak si hrimhrim lai lo. Lungsau tein in khawhnak ngei tein Pathian sinah nun pek buin kan nun kar kan hlan ding cu a biapi taktak. Cucu a pahnihnak zumh awk tlak sal sinak he aa ṭhen kho lomi a si. A pathumnak ah zumh awk tlak sal sinak he aa ṭhen kho lomi cu a fekmi le a tak dawtnak a si ti kha a si. Nihin ah in nai hrawng kale ah cawnpiaknak ka kalmi a lai ah an van thlah ngai a zohmi zong nan um kho men. Ca ka relmi kong te ka chim i lai ah tawi tein an van tan i tampi an van share mi ka si a rel bel a relmi a ngaimi zong nan um kho men. Mi zeimaw hi tangka tampi ngeih lio ahcun hawikom deu tam tuk an chuak tinak ka chimmi te kha a si. Hawikom tak tampi an um ve lio ah na lian ngan tuk lio ah anih cu mirum a si tiah an in ti lio ah le anih cu mi nih uar tukmi ti lio hin hawikom an tam tuk cu. Amah belte a tam tukmi lakah a tak an rak tlawm tuk. A deu cu an rak tam tuk. Phungthluk bia a ummi pakhat a yawng a color a ṭauhmi kip hi sui a si lo ti khi nan rel bal lai. A ṭauhmi kip hi sui a si lo ti hi kan hngalh dih. A ṭuh thil a tam tuk vawlei cungah hin. Nihin ni ah mi tampi cu kan nun ram hi midang he kan pehtlaihnak nain a tak kan rak si lem lo. Kan kaa lawng cun kan in dawt kan in dawt ti kan chim tawn nain thil pipa a chuah tikah a zaammi minung kan rak tam tuk. Kan siangbawipa nunnak hi a si nemmam lo. A tak minung a sinak a langhnak cu zei bantuk minung kan rak si lio zongah hlawm awk a ṭha lomi Lai miphun fihnung in kan rak um lio ah tikholh hmanh kan rak hngalh lo lio ah dakaw a rak kan hlawm cu. Cu bantuk dawtnak cu khuazei ah dah hram a bunh ti si cun Pathian dawtnak a hram bunhmi si hallelujah. Nihin ni ah Bawipa dawtnak taktak ah hram na bunh ahcun na nun hi a tak a si peng lai. A deu a si kho lo. Zumhnak zongah a deu si kho lo. Nihin ni ah mi zeimaw cu kan deu tuk. Kan tleu tuk natein a tak kan rak si tawn lo. Tlawmpal te thil a chuah tikah kan vuivai. Tlawmpal te si ah mah le mah zeitin dik i lak kan i tim. Minung kan nunnak hi minung kan si ve caah harsatnak ton lo rai a si lo. Kan tong ko natin sui a tak cu nawncek lak i a tlak zongah a tak a sinak te a lang peng. Phungthluk bia ummi ka duh tukmi cu paramia a sit taktak a si ahcun nawncek lak a. tlak zongah a tak a sinak a tlau lai lo ti kha si. Nihin ni ah zumtu tak kan timi cu kan inn le kan lo a kangh cuahmah lio zongah hremnak fak tuk kan tuar lio zongah Bawipa cungah kan i lawmhnak kha a tlau bal lo. Pathian kan i lawm ti hi kan ka thawt biknak ah cang ṭhiam ko lai. Nawncek nih a kan khuh caan a tampi minung hi. Nawncek lakah kan tlak caan a tampi nain kan sui sinak thlau lo kha biapi. Nihin ni ah kan siangbawipa a nunnak ah philh awk a ṭhat lonak cu a ṭhami hmun ah si loin zeihmanh a si lomi hmun ah dawkaw a tak sinak a langhter peng cu. Nihin ni ah cu nun cu a kan cawnpiak laimi u le nau hna. Facebook ka zoh ah hin ca ka rel ngam lomi a tam tuk. Kan comment kan i pekmi ṭih a nung tuk. Miphun pakhat a si ko mi ah dawkaw thi lo nung loin kan i ti hi zeitluk in dah ngaihchiat awk kan si. Kan nun i khuazei ah dah hram kan bunh ti hi ruah lo awk a ṭha lo hi. Nihin ni ah a tak minung cu a tak ah hram an bunh peng. Bawipa dawtnak a tak a ngalmi hna i a tak ah an nunnak an hmang peng. Vel hlei an thiam lo, a par pavuan nun an thiam lo, an chunglei sining nun tein an nung peng. Cu nun cu kan siangbawi te nih a kan cawnpiakmi, a kan chiahtakmi ro ṭha a si khah. Zeidang pi na ruah khawh lo hmanh ah cu nun cu i lak. Na nunnak ah na miphun hawi sinah cu nun cu langhter ko. Ka chim lengmang khah. Zuam a kan cawh nihin ni hmanh ah kan pawngkam caah cu nun kan nun lo cu nun caan kan ngei te lai lo. Naite ah Billy Graham nih phung a chimmi te lai ah ka ngaih i ka nun ah a ka suk tukmi cu life is short timi te a chimmi te um. Nunnak kan timi te a tawi tuk ee a ti. A tawi tukmi kan nunnak kan hman lio ah hin na chungkhor khar ṭah caan na hmannak hi man ngeihter ko. Na miphun he caan na hmannak hi man ngeihter ko. Nizan nithum chung kha believers ah cawnpiak ah ka kal i nihin ni ah ṭhihphaih in ka chim si lo in kan Hakha khua kong zongah zeidah kan can lai ti kan i hngalh lo caah nihin ni ah bu khat i kan umnak te ah hin kanmah le kanmah i dawt thiam hi a biapi tuk men ngeihter a biapi tuk ti zong fak nawn tein ka chim. Nihin ni ah kan nunnak hi zeitluk in dah nihin ni ah amah khanchiat kan ngeih lo ti nan hngalh dihmi a si. Kan ngeihmi caan tawite ah na nu kha thlum tein ka nu tiah au ko. Na pa kha ka pa tiah thlum tein au ko. Na hawikom kha kaan dawt, kaan komh tiah ti ko. Kannih cu chawnhbiak awk ṭhalo in kan i tuah tuk tawn tikah fale hna tampi phone nan zoh tuk kan zoh tuknak ah nu le pa caan kan pe kho ti hna lo. Kan nu le kan pa an li leng ma ti zong kan tuak kho ti lo. Kan phone rumro ah caan kan pek cang. Ka nu nih hin a lung a leng ma, a um har ma, keimah nih ka chawnhmi te le ka nihtermi te nih aa lawm ma ti kha kan fale nih tampi nan ruah ding zong a biapi tuk. Kan caan ngeihmi te he a tawi tuk ti hi i fian taktak ding ah a biapi tukmi a si. Kan siangbawipa nih a kan hngalhtermi le ro ah a kan chiahtakmi cu a tak dawtnak a si khah. A deu dawtnak a si bal lo. Africa ram ah mission rian a rak ṭuanmi pa pakhat i bia an rak hal. A min an ṭial lo caah Dr. David Livingstone ti kha ka chim ngam lo. Africa rianṭuanmi ah Dr. David Livingstone cu min ngei ngaingai a si natein ka relmi caah a min aa ṭial lo caah ka hun chim ngam lo. Cu pa cu bia an hal. Khi tluk zeihmanh a si lomi Africa ram kan hngalh dih Africa kong cu kan chim ti lo. Zeitindah dinlonak zong a tam tuknak le ṭih a nun tuknak Africa ram ah khin zeitindah Pathian dawtnak kong le dawtnak kong cu nan va chim lai tiah bia an hal hna. Cu i cu mission rian a ṭuanmi missionary pa nih a lehmi bia nih ka nun a ka suk tukmi cu khika Africa ram kan va kal tikah khin ee a ti. Dawtnak kong va chim dingah kan kal lo, kan dawtnak langhter dingah kan kal tiah a ti. Nihin ni ah kan ka hi cu a sau tuk ah a kal. Kan ka hi cu zokhua zong ah va phan ko lai nain kan nunnak kan timi kan pawngkam tiang hmanh a phan lo. Ka lawng dawtnak tham cu chim fawi te ko si. Ka lawng dawtnak cu chim a fawi tuk. Dawtnak taktak a hram a bunhmi hna nun cu an nun hrimhrim a kal tinak kha cu pa nih cun a kan cawnpiak. Cu nun cu kan siangbawipa nih an kan siangbawinu nih a langh an langhtermi nunnak a si ti kha a thar in kan hngalh ṭhan ding a biapi taktak. Baibal ca ka rak relmi kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Bawipa nih a salle pathum tangka a pek hna i zumh awk a tlakmi le zumh awk a tlak lomi sinak a ṭhenmi te kha a si. Zumh awk a tlakmi minung cu a lunglawmhnak i hrawm dingah khan a bawipa nih a kawh auh hna. Nain zumh awk a tlak lomi cu lengah chuah law hacang va rial seh tiah cucu a kan hngalhter. Nihin ni ah kan Pathian nih hin minung a kan ser tikah hin kan dirhmun pi lawng i ṭhut peng le um peng kha kan duhpiakmi si lo. Kan nun karhter ding kha kan duhpiak kha. Minung hi kan sining aa khat cio lo. Mi zeimaw cu ca a thiam tukmi tampi nan um lai. Mi zeimaw cu chaw le van a ngei tukmi nan um lai. Mi zeimaw cu a ngei lomi zong kan va um ve lai nain hmurka te mi a lawmhtertu te um khawh a si. Kan sining aa khat lomi cio ah hin Pathian nih kan nun mang in a sunparnak le a lianngannak langhter kha kan duhpiakmi si. Nihin ni ah thil ṭhi na sinak zongah na thil ṭhitmi in midang na lawmhter ahcun Bawipa aa lawm khah. Na thil ṭhitnak in ei hmuarnak lungput na ngeih si cun Bawipa aa lawm ti lo. Cacawnnak ah cathiammi nih ca chim a si tikah dawtnak thinlung tak tein kan miphun ṭhanchonak ti kan i chimh ahcun cucu Bawipa aa lawmhmi a si. Nihin ni ah pakhat kan ruah ding a biapi tukmi cu sipuai lum rumro lawng in khuai kan ruat sual lai ti cu phan um ngai. A ho ho tinak si lo. Thil pakhat kan tuah tikah dawtnak ah hrambunh si loin Pathian mithmai zoh loin keimah nih ei ahcun a za ti lungput cu nihin ni ah kan doh cuahmah mi lungput a si ko khah. Laimi hi hawi a tlukmi kan si lo. Natin Bawipa nih a kan cawisan dah nih a mak kho tuk ve. Khuaruahhar Pathian nih khuaruahhar in kan nun a kan thlen. Cu bantuk sining ah kan i lawm tuk ti tiang lawng a dongmi nunnak a si sual lo ding cu a biapi taktak. Billy Graham cheu hi ka uar bik tinak cu si lo nain a bia hi ro a ling tuk. Spurgeon te pawl zong D.L. Moody te pawl zong vawlei ah minthangmi an tampi ko natein a chimmi bia pakhat ka nun a ka suk tukmi cu a keimah bantuk Billy Graham hi e Bawipa nih mi tampi lakah a ka thim ve i a ti. Midang kha an si lo ti si lo a ka thim ve i keimah khuate i ummi khuate ti tikah a chuahkehnak cu North Carolina Charlotte si caah America ram i tuak ahcun khuate tiah va ti awk khi a va si deuh a si hnga. A khuate tuk tinak cu si lo nain khuate i a chuakmi North Carolina i a chuakmi keimah hi Pathian nih a ka thim ve i a rian ṭuantu dingah a ka hmanmi hi kaa lawm tuk tiah a ti. Ka nunnak a dih tik i ka thlarau Bawipa sin aa va dinh tikah Pathian sinah ka hei chim te dingmi cu Bawipa nangmah nih na ka thim ve i mi tampi nih na dawtnak an hngalhnak dingah na ka thim ve caah kaa lawm tuk ti kha Bawipa ka va chimh lai a ti. Natein a chimmi bia a nunnak a pehmi bia ka duh tukmi cu ka nunnak ah Bawipa nih a ka dawtnak hi a ngan tuk ti tiang lawng a donghter lo. A tang rihmi ka nunnak vialte hi Pathian sunpar le ngannak ca ka hman lai tiah a ti. Nihin ni ah kuli rian kan ṭuannak zongah Bawipa sunpar lianngannak a langhtertu minung si kha a biapi taktak. Sipuaye kan tuahnak zongah Bawipa sunpar lianngannak a langhtertu minung kan si ding cu a biapi taktak. Pathian rian ṭuantu tiah min i bunh in pastor rian a ṭuanmi hna zong nih cu nun cu kan i tlaih dingah a biapi taktakmi a si. Kan nunnak ah Pathian nih khupthal a kan lehnak kan nunnak hi rel thiam a hau. Zumh awk tlak sal dirhmun kan zoh tikah hin an sinak kha i umpi le i ṭhutpi si loin a karhtermi nunnak ngeitu an si. Cucu Pathian nih nun man a kan ngeihternak le a kan ser hnawhchan zong si khah. Mi zeimaw cu kan rum i kanmah pi lawng nih kan rum. Mi zeimaw cu ca kan thiam i kanmah pi lawng nih kan thiam. Mi zeimaw cu kanmah sinak kan minthannak tiang lawng a si. Midang nun hrawmnak ah zeihmanh kan hmang kho lo. Hika zawn te a donghnak lei te chim ka duhmi cu biafang pakhat hramtunh timi te khi ka lung ah um tuk. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah chiah timi te hi kan tlang zong ah kan i tarmi Bawipa na duhnak kan cawnpiak ko ti kha a si. A Bible sining tampi Carson Sunday si cah tampi ka chim ti lai lo. Kan siangbawi te nih an rak tunhnak, an hram tunhnak hi Pathian duhnak ah an rak tunh. Pathian duhnak ah hram a tunhmi hna minung hi an duhnak a tling hrimhrim fawn. Kan siangbawipa kong an ṭialmi te ca pakhat ka relmi ah hin kan siangbawipa nih a duh bikmi a biafang hmanmi hmanh khi love timi biafang te a hman. Mah cucu a duh bikmi te ah khin ee a ti, evangelism a si ti. Mi tampi. tampi nih Khrih dawtnak an co dingmi hi a duhnak ngan bik a si ti kha ca an ṭial. Nihin ni ah Pathian duhnak ah hram a bunh i hram a tunh ve caah a zunmi cu Laimi nangmah le keimah nih a dawtnak Bawipa dawtnak kan co a si khah. Cu lawng hmanh si loin mah thai chungah a kan cawnpiakmi cu zeidang vialte nain Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat ulaw thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam hna lai ti kha a kan cawnpiak. Kan siangbawipa nih a duh bikmi cu Pathian dawtnak kan co kha a si. Cucu a duhnak a tlin lawng si loin nihin ni ah Laimi ramleng ah ramkip ah kan ṭhutdir khawhnak le mi bantukin kan ṭhutdir khawhnak vawlei lei thluachuah vialte zong Bawipa nih a kan chapnak a lang. Nihin ni ah na hram tunhnak naa pelh sual lai ti ka phang tuk. Kan hram tunhnak kan i pelh sual lai ti ka phang tuk. Mi zeimaw cu kan hram tunhnak hi kan taksa duhnak a dawk hram kan tunh cu. Taksa lo ah hram kan tunh tikah cun kan comi cu taksa thihnak si khah. Na nunnak ah Pathian duhnak ah ka nunnak ah Bawipa duhnak ah hram kan tunh ko a si ahcun Bawipa nih cin kan lo zong ah kan umpiak fawn lai lo. Kan rianṭuanmi hi mi nih kan hngal hna seh ti i cawinia tuk zong hau lo. Mi zeimaw i thong 30 men kan tuah dok ah ting thum men kan i langhter cu. Pathian nih khakha saupi hman zong a kan duh lai lo. Mi zeimaw cu ting 30 men an rak tuah lio ah ahohmanh nih an hngal hna lo. Aa thupmi puan than phen i nunnak hi Bawipa nih a rak rel zungzal. Ka ti tikah a langmi nun zong kha Bawipa nih thluachuah dih lo ka tinak si loin kanmah minthannak kha hmai kan sat zungzal ahcun Bawipa nih hin caan saupi rian khinh zong a kan duh lo. Zumh awk tlak sal sinak hi a karh in Bawipa nih dawk rian a khinh chinchin hna cu. Mi zeimaw Laimi cu screen cung minung si hi kan duh tuk. Screen cung timi cu Facebook i va langh. Lai i van thlah lo deuh poah thinhun. Pathian thinlung ram ah ka nung ma ka lang ma ti tu kha kan ruah deuh a hau kha. Kan siangbawi te line cung an lang ṭung lo. An nih chan cu line pei um lo cu kan ti hnga va um ta rih ko seh. Natein nihin ni tiah an tuanbia kan relnak cu Bawipa nih a cin kan piak hna ca si kha. Pathian cin kan piak hi duh bik ko hna usih. Mi nih an kan cin kan piak le cin kan piak lo buai rai a si lo. An ka hngal lo hei ti phun i hnolh phun in be-eng phun in va chim zong hi a si awk si lo. Bawipa nih a ka hngalh ko ahcun ti hi kan mitkuh thawt biknak zong a si awk si khah. Mi tampi hna hi an nun ram ah ia a zapi an rak lawh lo kan ti tawnmi hna khi aa thupmi nun pei an rak ngaih cu. Puan than phen ah pei kum 20 hna an khup an ri bil cang cu. Puan than phen ah pei mi sifak sinah tam tuk an rak kal cu. Mi nih cun an rak hngal hna lo natein a donghnak tuanbia ngeitu Pathian nih a cin kan piak dih hna ca a donghnak ah a phi a lang zungzal fawn. A phi ngaih loin um bal lo. Nihin ni ah kan mi zeimaw cu mi chiatnak rumro hmuhnak ah dawkaw kan hram kan tunh cu. Be-eng rumro hi chim kan i tim. Mi lungfahnak rumro hi kalpi kan i tim. Pathian dawtu Pathian kan bia ko kan ti lio ah mi zeitindah an lung kan fahter hna lai ti rumro khua kan khang. Cucu nun cu Bawipa nih a cin kan mi nun a si lo khah. Satan nih a duhmi nun si. Nihin ni ah kan nun ram ah hin mi nih tampi an kan hngalh lo zongah lungrawh ding, lungkuai ding a biapi lo khah. Na rianṭuannak te zei bantuk rian hme te vawlei nih theihpiak lomi rian te na ṭuannak zongah dingfel tein le Bawipa duh ning tein dawtnak tak ah hram na bunh ko si ahcun na hram tunhnak kha Bawipa nih cin ken lo in um hrimhrim lai lo. Mino sinah cawnpiaknak ka chim lengmang mi cu va ṭha le nupi ṭha kan duh. Va ṭha kawl hmasa hi minung nih kan i thim tawn nain a si lo. Pathian duhnak kawl hmasa tu kha va ṭha tonnak si. Pathian duhnak a kawl hmasami hna nun hi nupi ṭha tonnak zong si. Nupi ṭha ngeih hmasa na a biapimi cu Bawipa duhnak ah hramtut hmasa si khah. Kannih cu ṭaih inn pei kan kawl hmasa cu ka chim lengmang. Vawlei chaw le van thluachuah hi ka tah si loin vawlei cungah chaw le va kan timi zong Bawipa nih a kan pekmi a tampi ve. Cu vialte cu Bawipa nih chapchihmi lawngte an si dih khah. A kan chapchihmi khi kawl hmasa ding zong a rak si lo. Pathian a ngei dihtu, zeizong vialte a ngei dihtu kan kawl ahcun Bawipa nih kan i hngilh kar hmanh ah dawkaw kan herhmi vialte a hngalh dih cu. A nungmi Pathian nih na sining dihlak, ka sining dihlak hi a ka purhdah cikcek kha. Ka lungthin dihlak a ka hngalh dih cikcek kha. Na lungthin dihlak aan hngalh dih cikcek kha. i thuh pheh awk zong pakhat hmanh um lo. Nihin ni ah kan i thimmi kan i pelh sual lo ding a biapi. Amah Bawipa kha kan i thim hmasa i amah Pathian duhnak ah hram kan tunh ko a si ahcun kan duhmi vialte zong Bawipa nih a hngalh dih ṭhiamṭhiam ko. Kan siangbawipa nih a duh bikmi hi ka chim cia ka nolh si ahcun kanmah nih hin zumlotu tiah timi Pathian dawtnak a hngal lomi hna nih Pathian dawtnak hngalh kha a si. Cu thlarau ram sinak cu kan co lawng si loin taksa ram zongah nihin ni ah ṭhanchonak tampi Bawipa nih a kan chap chih. Na miphun hawi ka miphun hawi caah, na innchungkhar khar ka innchungkhar khar caah ro ṭha tampi chiahtak kan duh si ahcun Bawipa ah hin kan nun hi hram bunh ko hna usih, hram tunh ko hna usih. Zeidang dang i zeidang dang i kan ngeih lo zongah zeizong vialte a ngei dihtu Bawipa nih khin kan nun hi a hngalh dih caah kan i pelh lo a si ahcun Bawipa nih a za a ti ahcun co cawk lo in dawk vawlei thluachuah zong chap chih na si lai cu. Cucaah nihin ni ah kannih cu kan lungre a theih lo awk cu zeizong vialte a ngei dihtu, zeizong vialte tuah kho dihtu a nungmi Pathian kan ngeih caah a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.